Wagi ɣef teqbaylit, parce que tineggura-agi-nni, llan kra kini taqbaylit, c'est des valeurs. C'est-à-dire, tameslayt-nni, il faut qu'on la mette dans une poubelle. Yiwen akini d tameslayt, yiwen des valeurs, c'est-à-dire, voilà, ad sxerben. Donc, ketbeɣ tagi s tfulki pour répondre. Ça veut dire, thedreḍ taqbaylit, c'est pas grave, les valeurs, les valeurs. Mais les valeurs, tettum belli les valeurs, c'est daxel tmeslayt-nni. C'est-à-dire, c'est le contenu qui yesɛan, yella les valeurs. Acu ara s-texdem teqbaylit i win ur nesɛi taqbaylit? Amek ara yerfed taqbaylit win ur nessin taqbaylit? Des points d'interrogation. Tenniḍ taqbaylit mačči d tameslayt kan. Taqbaylit d tikti, d azalen, d ilugan. Ad k-iniɣ taqbaylit amek i yi-d-tban. Ma teǧǧa iles-is, ur s-d-iqqim kra n umkan. Ilugan d wazalen deg wawalen-is i ttazzalen, tamusni d waktayen d imyagen-is i ten-isedduyen, amer i k-ttkellixen ɣef tara-s ad k-id-celxen. Tenniḍ taqbaylit d tutlayt am tiyaḍ, tesɛa awalen yis-sen tessawaḍ. Ayen i ɣ-d-tessaweḍ ur t-sɛint tiyaḍ, ɣur-k ad k-kellxen, ad taɣeḍ leɣlaḍ. Tenniḍ taqbaylit tecbeḥ, tenniḍ taqbaylit ur tecbiḥ ara, tettfuḥ d taddart, tettfuḥ d tamara, ur tt-ifhim Rebbi wala lawliya. Ad k-iniɣ awal sɣur-i awi-t, iwumi ak Rebbi ur nessin taqbaylit, ur ggar i Rebbi i ddin n temdellit. Ma d Rebbi n tidet, ur k-yebɣi ad tagdeḍ, deg wul-ik i yura ayen ara tissineḍ. Ma yebɣa ad d-yini, yessen ad d-yessiweḍ. Ur yeḥwaǧ nnbi, ur yeḥwaǧ lkaɣeḍ.